Исакь дидедиз хьун. Раббиди Сара рикӀел хкана, вичин гаф кьилиз акъудна. Сара кӀвачел залан хьана. Раббиди лагьай чӀавуз Ибрагьимаз кьуьзуь кьиле хва хьана. Ибрагьима хциз Исакь тӀвар гана. Муьжуьд лагьай юкъуз Ибрагьима, Аллагьди вичиз лагьайвал, Исакь суьннетна. Исакь хьайила, Ибрагьиман 100 йис тир. Саради лагьана: Хъуьруьн къведай кар авуна заз Аллагьди. Закай ван хьайибурни захъ галаз санал хъуьреда. Саради аялдиз хурук гудайди Ибрагьимаз нивай лугьуз жедай? Ингье, кьуьзуь кьиляй за адаз хва хана. Аял чӀехи хьана, ам хурудикай гатӀурайла, Ибрагьима еке мярекат кутуна. Мисриви паб Гьагара хайи Ибрагьиман хци Исакьахъ галаз кстахвилер ийиз хьана. Им акур Саради Ибрагьимаз лагьана: И къаравуш адан хвани галаз чукура. Адакай ваз Исакьакай хьиз варис жедач. Ибрагьимаз вичин хцикай ихьтин гафар ван хьун гзаф залан тир. Амма Аллагьди адаз лагьана: Я гададин, я ви къаравушдин паталай хажалат чӀугвамир. Сарадиз яб це, гьада лагьайвал ая, ви тухум Исакьа давамарда. Амма къаравушдин хцикайни за чӀехи са халкь ийида, вучиз лагьайтӀа гьамни ви бала я. Пакагьан экуьнахъ Ибрагьима фуни яд авай цел кьуна, Гьагаран къуьнерал эцигна, аялни галаз ам рахкурна. Са кьадар рехъ фена, абур Беэр-Шебадин къурумда рехъ алатна амукьна. Целце авай яд куьтягь хьайила, Гьагара аял са валан кӀаник туна. Ам гьикӀ рекьидатӀа вилериз такун патал рикӀ хъуткьуниз ван алаз шез, вични яргъалай килигиз ацукьна. Гададин ван Аллагьдихъ агакьна. Малаикди цаварилай Гьагаравай жузуна: Вуч хьанва ваз, Гьагар? КичӀе жемир. Аллагьдиз гададин чедай ван вуна ам тур чкадилай хьана. Къарагъ, фена гада винизна адан гъиликай яхъ. За адалай чӀехи са халкь ийида. Инал Аллагьди адан вилер ахъайна, Гьагараз яд авай чешме акуна. Ада цел цив ацӀурна, аялдиз яд гана. Гьа бередлай Аллагьди ам вилелай алудзавачир. ЧӀехи хьайила, Исмаилакай чӀеме рукӀдал лишан кьадайди хьана. Ам Паран къурумда бине кутуна амукьна. Дидеди адаз мисриви паб къачуна.